Domi, mabali namin. Basa man pa'y tinsurat ka. Iditak pa'y. No, apa'y kadi apasarayad na may type ko saan nga balikas. Hindi kuan nagtarayan dagiti barangay tanod. Mamatidan nga dakarkar na anabiyag. Tikbalang, inririyaw da. Aging ga nakabatog da, iti dudugan nga akasya. Paslamat eh. Agam, no iditak na ito eh. Awan man mabatin ka na iti nainkod ko. Awan malmalpas kung napastilahan. Ay nato, may kakatagitan pa matulong ko. Magsusurat pa, iti surusurat mo kita. Iti magsusuyab ka. Sip-sipot ang nakagayam ni Rosa. Awan, ipinal ko na ito yung eksena. Ay, iwagsak ko pala ito tuglap ko. Adda jak malpas na itong istorya. No, panawak man na jak pinalpas. Madin sa talaga. Inak malamaturo kit. Sana nakabarbaro dati a problema iti barangay Chairman Domeng. Unmat kat diya. Siguro nga dalat talaga iti mataktakawan. Ngam nakaro itam. Naita nga raw, awan pa kawanan dan. Ultimo nakabalaybay alinabaan no korsonada da takawin da. Nagadua naglalaka barbado itan na bayag mutin na nausot iwagwag. Uray wagwag naglalaka. No awan ni gatang jagtatakaw, agtakaw ladda. Sa bagay, adda kasta. Makunapay kata sakit ti kasta na. Uray sa anda kasapulan, mayat tirik nada ang mga lalatan iti kahit dang alain. No awan amuda makasipot karakwada. Masubok mo dita ti kabailam kas barangay chairman. Kastan sa ngarob. Adan samat mangsubsubok kanyak. Mabali na husto ka dita. Adda dagitay makapanunot amang subok iti kabailam ket. Adda kadi atapon niyo mabali namang subok kanyak kagawad. Anya damom. Nasakit tinakam dagiti inabak mo idi eleksyon. Dagitay nagkalikagom nga kapitan. Anya damom. Nada makapanunod tamang subukin ka. Masapol matakwatan no asino dagiti agar aramid iti pakariribukan tayo nga opisyal. I-priority wenno i-priority tayo asulbarain. Oy. Isa may saray ito ikariti kang runahan nga agenda tayo inton regular session tayo. Day, kita nyo ba set gusteng? Agsasarunon dagiti mataktakawan dito barangay. Daman nga rudin na takawan ay problema talaga. Anyamot nga iti bagbaga ni Dumeng. Isu ati at adaririyan dagiti mataktakawan no kastan. Lakit dia. Madanagan mo tayo. Siyempre, isu ita ti barangay chairman. Kunak nga ron nga ipakita na mo ti kabalan na. Naglabasa kundi kastoy. Sino man nga tangag pa ison tiyag taktakaw. Sapay awan pilpil yun na taktakawan ay.
Ti pagimbagan na babasit laba nagmet dagiti taktakawan na. Kadwanan sabay nga underwear ti mataktakaw. Unsa? Isu may sa dayta pangisintruan iti investigasyon. Mabalin nga wan underwear jag tatakaw. Wino, mabalin at trick na atakawan ti kasdi nga usar ti babae. Kumaano underwear la para babae dagiti may padpadamagan na mataktakaw kat saan mo. Ultimo para lalaki matang. Ay, Kunak no dagitay lang naka-upar nga underwear ni Madam Kiruga tinatakaw. saan lang aday jay? Kumot ka no, di na minsan Arabi dagiti underwear ni Mr. Kipot. Kasano mo tinatakaw ka no? Ugali na kano ngamin nga urnungan, dagiti mamurngan na. Tadi na kaya tay basta naigil-gilatan apan nakalaba dagiti underwear na, nukas di amalpas nga agdigaw. Iso aday jay, mamaminsan mo, ti panang labana ka dagi jay. Kat? Inlabana ka no, di na minsan Arabi dagi jay, sana inhanger iti balkunda. Ayan niya pa ingay. Saan na nabigatan? Yay. Dagi jay la kano hanger nga daipit na tinabate. Awan underwear ginagtakaw no kasta. Sapay pasig kano apuraw dagi jay. Mabalin awan mausar jag tatakaw. Paingay. Asan la para lalaki titakawan na nga underwear ay. Paingay nga ore underwear ti babae kat takawan na matayin. Mga nulalaki kan babae tagtaktakaw kunakmait. Mabalin na kasta. Ay, panunutin mi anay bagno apaya kasta. Agrunda kami maninton rabi. Agaanos tayo pala ang kakaduang opisyalis ti barangay. Makirilyebo tayo karag iti barangay tanawd. Biyang tayo matagtanod iti rabi iti Sabado kan Domingo. The day of the ragitangal daw. Di datayon ti saan nga day off. Awan makuna day of tayo kagawan paskil. Gayam aya. Wen, awan makuna day off tayo. Nabutusan tayo ngag-survey. Isu nga awan mastup nga oras, no labsim ti agsaw. Sa bagay, amok matday ta. Matlagayam. Uray ta, adamot da tesorera kan sekretarya apadak a babae a makipag-duty. Saan lang obligado ang makipagtanod kagawan? Ay, kasta. Nga mala, baring umaydan tumay. Tapnadakad ba mababae? Man ano aya? No si kalat babae kadwa may? Nilakay ko ti pampanunutot, chairman. Kagaawat. Amuyo matday jayon. Bambantayan nakakanayon. Kat no rabi iti pagsasaritaan, ay sabaling. Mas lawak nagpaiso. Masansa na makitkita nga dalat tadi taruar ti barangay hall. Inal daw dita, chairman. Di mo lamadmadlawin makitkita. Kanayaw dito'y. Staya. Ay no, kababain. Agpaiso ti ko na ni kagawad gusting. Pasaray sumirip pa ikidi iti opisina Anya nga iti siripan na. Di mo't nga rod sumurek no arday bagana ko ma. Awan ibagana, chairman. Siripan naklaeng ta siguraduan na no addaak matla dita barangay office. Anya? Ay manangimon ka din ilakay mo? Medyo. Napintasak ka nung aming. Tamken na nga adda mga agaw kanyak nga asawa na. Tampak. Dayjay ti makagapaw no apay nga dala amang sipsipot king ka. Uwan. Kasta ti kinapatag ko kinlakay ko. Apaw. Nala, nasayat da ita. No, kayat na, agap layan na tanaw. No, mabantayan na kalangarot iti ustaw. Angam nay. Ang mga nusikantulat
tantanudan ng kagawad Pascal. Ay, jak mat kayat Made. Jak kayat nga agbarangay tanod nila kay ikaw. Kanayon ng tipamiting ni Doming, nanang. Kasano, di damat la maripot-ripot ang jag tatakaw. Ngamadan sa atapan na. Kasta, asino ka naw? Maatap dyan na abak a kandidato para barangay chairman. Asino ka dakwada? Next kagawad gurod. Anya? Ni gurod. Wala nang. Iso ita ti palpaliiwan na. Anyan day chay? Manggurod nga ta, ate ko nana. Wala nga ta Kigtutan na nga ta ni Doming. Ay. Sana mabalain. Wala. Mabalin nga iso tiyag parparno iti problema. Takayat na ariribukan ni Doming. Mang subsubok nga ta. No bilang iso tiyag taktakaw. Kasta nga rod ko na ni Doming. Ala. Sapay ko mga rod ta masulbardan day ta problema dito'y barangay. Nagbasit a problema no panunutan. Sa di matunay mabalor dagiti mataktakaw. Ang dakkel akarit iti kinabarangay chairman ni Doming day ta nanang. Ay talaga Nagbasit a problema. Di na pa'y masulbar kung kunanton dagiti tao. No di na masulbar day ta. Nay, adda ka mat, pasado kagawad gurod. Awan, chairman, ay kagawad gusteng. Namuak ada kayo kano nga opisyal ti barangay, agtanod ita. Wen, karelyebo may dagiti barangay tanaw. Ay, nagagitay launay. Rogrogila na ita. Nay, di mo sa hindi kasta gurod. San arogrogila da ito, itanabayagan ana eroge. Siyak pala ti chairman edi narugyanan ti kastoy a sistema. Nang runa no adda sulbara na problema. Aywan, sanyo kano pa yan natiliw, jay agtatakaw. San pay? Ngam siguraduan me amatiliw men. Ay, saan nyo amatiliw tayo jay? Pagkunamat iti kasta. Ay, maatap akapreja agtatakaw. Saan ka mang butbutay? Ang posible, akapre ang taktakaw. Anya di magbagam pasado kagawan? Kapre kag taktakaw? Wen, saan nyo basta matiliw na dyan kapre? Kapre gaya ma? Amum ka din sa dino ti pag-apunan na dyan kapre? Anya tamok ngay. Apay adamagan nyo kanyak. Kat no si kamat tinagkuna nga mga nukapre. Ang mga nuadam mo, mababalin na paglemengan. Ay, awan gayam. Mayak ta kaya't kumati tumulong. Uray na abak kakapitan na kay tumulong aklatamat. Adalataken ka na ita, pasado kagawan? Wen, nayatag nagsurvey. Ang uray, taad wala tawan may tipalabsen, hanya. Barang sakto mata inte sumukat. Hey, marabasan tayo ti dudoogan nga akasya. Amangan matno di tati paglimlim mangan ti kapre. Anya? Mabuting ka kade iti kapre? Sino nga mati saan ang mabutang? Nakalaparso na jay. Mamin ano mat na nga ibad-ibad na tayo no kwa. Kaslamang but-buteng ka pa mat pasado. Jesus! Kamut-butang nga talaga. Ay, agsagdang tayo dito yay. Sumyasi tayo iti pagnaan. Anya? When? Try ko na da, stop, look, and listen. Agpaliw tayo. Lamin na pa ng buting mo, matgulod. Ituloy tayo kay Daddy Magna.
Man ano tayo, ay ano lumabas tayo dita, siro kiduduugan nga kasya. Saan ka mabutang Chairman? Ay stay kagawad. Nya kumat kabutin ko. Wanda ti bagbaga makapre. Istorya lang idi unana ti may papaniti dayta. Saan kaya mabutang, kagawad? Ay, sana ka mabutang. Nupod no nga da ka pre, ay gayam ka. Ya. Oh. Mati ak sukit ting. Di ore agpasakwa nga kiti ka pre, nupod no nga da. Hinda kitin. Nay. Talaga asar ang utang nila kay Gusting. Imunan. Lakay gusting kung kunamulatan ka na ex-chairman. Ay, kagawad Gusting ko na kuma. May kayo na. Apay mabuting kaya. Ay, wanta tang. May kagawad. Sige, may kami. Antayon, pasadaw. Ay, isa na kasumurutin. Mabutang nga kitika pray. Ayawanan. Gapo iti panagtanon ko ini rami. Diyak na akas nagjay linabaag. Imbalay ba'y ko ini balkon may. Natakaw aminan. Anya, Awanan nagjay brand new a short pan underwear ko. Sapay nagningina nagjay nga in-order ko iti online. Awandan. talaga anatakaw? Nawanda ka, Rudan. May to take 3 na jay aginatan ko iti online. Nasuro ka sa nga ribo ti balor na. Awanan niya matal. Talaga apagaayat jag tatakaw ng iti paraunag nga arwatag. Pagpaseksi na gajay, ngayon turturin ko nga in-order. Pakakit-kit ang iti kaunaan nga honorarium ko. Ay, anya pa'y ngay, awandan. Sayang pa'y. Pangilam-lambong ko, iti buyong ko nagijay Chairman. Kasano pa'y itan. Anya, Kakaiso na di una yan madlaw, abuyong anak, nung isuot ko nagijay. Anya pa'y ngay. Kaslaak maden masiko, nujak ag pantalon iti na ilitamaong. ala, ikararag tayo, amaripot tayong tagtatakaw. Barang may subli na gidi, pang-upus mo dita, buyong mo. Mala, di ka nagsangit, kagawad paskek. Kunamin, di ka sumurot nga grunda, kagawad paskel. Kunamin, di nakapalubusan nila kay mo. Napatagmat kan kwa na, dagijay natakaw nga underwear ko. Iso pinalubusan na. Nasaya at no kasta. Ni, awan mo't lang ni katuganga ko. Ay, isugay mo netan. Medyo na bayaga. Kanina yunak na kita'y apan para makita itan. Timpay-pay suyo gayam, timbagayo a plano yaw. Talaga at talo tayo lang nga agrunda? Wen, saan nga mo dagiti kakadwa? Ken imbaga kalumangan tayo nga grunda ita. Kastaya. Ket gapo ta may saka anatakawan, ikuyog da ka. Da kami lang kumakin kagawa da katugangak te grunda kay. Wen, ngam na saya at no kadwada ka. Ala, intayon. Pagpaliiw tayo dito yan. San pa'y nakaturog na gurwood? Bali kasinsin na milaan nagtaga itay. Alas 12 ititing na trabein. Anda mata bisita da. Pagpaliiw tayo lata. Nay, anda rumar iti balay da. Di gurwood. Anda bakbak may karkaratay na. Papanan na nga ta. Rumaran iti inaladan da. Surutan tayo sinalimod. Di tamat batok ti balayo ti tinurong ti sursurutan tayo itinalimod kagawad. Wangkot. Sarak lakit yan nagwiddo ti atap ko. Natang,
Andan iti ikubyaw. Riputan tayon. At tutor ka, Duming. Lahat ang nagsilok ti bumbilya iti balkon ko. Sapatin tayo ni Gurod. Agsaltin ka nila! Matiliwandakan, Gurod! Di ka naggaraw, no di mo kahit mapasubsuban iti batuta. Anya? Stay! Gagawan! Langgong ka. Nagtatakaw kay ti underwear. Sublin dagi jay tinakaw mong underwear ka. Ala! Dahil tagayang tatakaw. Natilimot na agad. Guroan. Si Nasulbaran, ti parikaw. Tudas mon, Gurod. Pagawanan da! Isuplik tagi jay! Trip ko lang, man! Trip tarupa. Ananay! Iti pa'y bangit. Ananay! Pasupsupay. Ananay! Tatakaw kay underwear. Ni Gurod, kaya tatakaw. Ay, pagtagainap mo't kaya. Dumi, mabali namin. Ay, mayat tiriknak ang nagtaray-taray dito arubayan. Itaman lang na makapagwat-watak akastoy. Nay, talaga gaya mapinaitulog ni Rosa dito tayo alsong at tawid ni katugangak asupay. Ay, maayat anak, iti dahi tang alsong. Kadakkelan nga tanday ta, kadag iti amin anak itak. Mabasit itan lang iti mailaklako iti pagaramidan iti alsong. Isumutla saan na pinaluspusan ni katugangak asupay. Talaga nga inalman na atawidan. Good morning, Gwapo Chairman Doming. Ay, good morning, Mat. Sami. Correction, Gwapo Chairman. Silpam iti Jane, tinbunyag da kanyak anagan ko. Or Jane Latan. Nya, sika talaga. Sayangam ti kinagwapo. Ay, excuse me manan. Napintasak. Saan ka nagwapo? Alawo nun. Napintas ka. Nalapsat ka balasang. Kan, na maabalasang iti away. Anyan? Sumusik ka kan rumaraapak ngamin. Ay, puwera agaradon Tadak kabaalan ti agigam iti witi-wit. Saanan nga uso ti witi-wit ita? Adon ti demakina pagtalo. Awan. Speaking of pagtalon, kayat ko pa'y laang tinakaisigudan. Tay-tay, makankantaan iti planting rice. Anya? Wan, nagmayat ti agsika ken agraap, nang runa no adot dumayo nga umaarado. Aradwan da ken limpyaan da, ti maraapan a kinulang. Panagtalon iti unana na itan. Mabiit itan ti agtalon. Wan mo't kit di kun diyak kayatan ti agraap. Agladok dagiti kokok. Oray atan nalakalat pa nagmanicure mo. Wan mo't kit di Ay. Apa yan? Kalat alimiday tarupam. Ada problema, Chairman. Kat nagasatak tanaranaan ka ditoy arubayan nyo. No need ang mapanak pa ijay barangay office. Anyat problema maya? Ay, ka. Agtugaw ka iti ngarab ti alsong tapno makapagsarita taan na sayaan. Ay, nagmayato na pagtugawan. Nagdakil matanda ito'y alsong nyo, Chairman. Tawid ni katugangak asufing na ita. Tawidin tumot ta ni Rosa. Wow!
Centennial atawid. Wait. Oh, anyaya ti problema. Ibaga mo, masulbar na ita. Ang dependibat ka diya, no, anya na ita problema. Ay, nainlabak nga min, chairman. Anya? Ay, nilakit din ni Sami. Apay. Eh, Kanya trungrungi itam. Asino di kinasarsaritam? ni man Sami? Ni bakla. Apay. Anyat imay na imbaga dayjekan ka. Problema. Anya ba ti problema dayjay? Kasla di namot ammo ti ag problema takanayon anaragsak. Na in love. Anya? Na in love iti pada na alalaki. Ay? Saan mo't akayat niya nakainlaban na. Taasino mat ngamin tinalimbong ti utak na alalaki, ti agayat iti pada na alalaki. Adalat tama eh. Ay, jak lamamati. Nga agayat mo't dagi jay makitkita akakuykuyog dagi ti daddo maabakla dita. Nalabit, adal almanen dagi jay. Mabalin. Ay, sus! Ado, ti manang gundaway dita. Kat sila ang dagitay kaskin ni Sami akong di in love kadagiti pada da alalaki. Ba't ka di? Ado, ti magungundawayan. Lukwan lang nagiti pada damat la alalaki. Talaga mat. Kinja anak damanang sepa dita daya. Anya nga tinapasamak kan kuanay di Manila. Ay, woy. Kaasimot na dyan. Daksang gasat anagayat. Idi agbalaw, awan gaya man ti urnong na iti bangko. Takasano? Intal-talag na, jay ATM card na, jay bagbaga na nga asawa na. Di, inruar amin enday jay ti kwarta na, sana pinanawan. Kasi ngagpaiso. Saan na nagsubli di Manila? Wendom, manglukat ka no iti beauty shop na jay ili. Mangrugi manen Talaga kasta. Anda nagiti manglukaw, adamot ngamin palukaw. Mapan kay di barangay hall? Ay, wana, kasapulan. Agar mo sarta nga rodan, taglabaak kalpasan na. Inton al-al daw ti papanmikin ni nanang ijipon ni Raria. Hala, sana bali ang maladaw kan nga umay dito opisina at adak mo't ditoy. Sige man nga rotanang tanay. Andalapas iti kamakam ko asuratan. Win, mawatang ka. Di ka madanagan. Take your time, chairman na manugang ka. Yan apasablog. Ay, pwera pa sa blog. Sige nga rodan kat na eh. Daw may asiks eh. Makamukay na ako man o sino rin asiksi. Sige, bye. Bye. Good morning, chairman. Good morning. Ay, po, may sursutak. Kagawa na kitan, Sami. Allah, kasla sami-sami mo't nanday taawag yu kanyak. Ay, Sami Jane, kunayo latan. Sami Jane. One, capital S-A-M-M-Y. Sami plus Jane equals Sami Jane. Apo, sinilpo mo ti Jane ti Sami anagan mo? Yes, promises. Ay, namararga. Agrarmat. Ala. Ay, si Kaman lat makamon. Ay, nagsiksi gaminain. Thank you. Itamang pay. Anya ti maipaimiking ka. Nagpatulong ako kini Chairman Domi. Ang tada kayo mo't tinadanong ko dito'y barangay office. Yuman ko man mo't kada kayo to'y problema. Anya dayta. Ibaga Miss Sami Jane.
Ay lah, naglokon. Talaga jak malapdan na ito eh. Sana bale, at dani katuganga ka di barangay hall. Iridlap ko labit. Uray tanalpas ko no isos sarat. Iset ko ti alarm ko iti 30 minutos. Apagisundo ang mga dawak. Sakpaya mapanak iti barangay hall. Imbagman ta na granata dito'y barangay office sa mate. Long time no see. Juan, Amiga Flori. Kat, how are you? Daytoy, agpurgod akong dito'y nagbugsutan. Insin akong jay kinalibin ko ijay Manila. Ah? Apa yan? Nagwapo ni Orlan, sinayang mo. Awan mako na agwapo no agnamnam aylat amuna. Agasem, senyorito dayjay. Patuduulan na kanayon. Oh? Wan mat. Uray awan makikaskasan no kasjay. Iso pinanawa ko. Ay, sayang. Sayang at talaga ti kinagwapo na. Ang sikan ati magbiag iti pulos adi makatulong. Imbag ka dinak na sikugan. Ha? Ay, Agasem, awan lang nga rin trabaho na. Agsapol pa iti na imas asidana. Sa uri, agluto lang ko maiti sangpetak no aggapo ak iti trabaho. Ang awan, tasyak tupay la ti agluto. Siyak ti aginaw, siyak ti aglaba. Ay, awanan. ay. Napuklan asadot? Naku namon. Iso nga, uray awan asawa di tanong mangbag-an matlaang. Nagsurten. Isupay, ah? Si kaangay. Di ka pa'y mga asawa mat. Ay, allergic dita, mga asawa ako ng amiga. Makiasawa ko nam, Ay, uwan anya. Saan gayam asikati mga asawa ta? Babae ka. Babae adamulag. Ha? Di nakman sutilan. Anya gayam ti gagaram dito'y barangay office. Agpaarami dak iti barangay clearance. Agaplayak ngamin iti trabaho iti kabisera. Ay, wow! Agpadata. Manglukatak mat iti beauty shop dita ili. Aya? Ay, apagiso. Siya akong ti alam amay sa beautician mo. Nagrana kayo dito sa amin, Jane. Flore. Ay, uwan, Charman. Kagawad na kitan. Ni Duming ti Chairmanen. Anyamat ti masapol mo. Barangay clearance ko ma. Urayin nyo labitan di sekretarya ken Chairman Duming. Paumay dangatan. Maya, nagkadwa dagiti agpada abasted. Sa nabastad ni Flore. Iso ti kasla nang bastad. Ta pinanawan na. Di kakabkabalay na kano ije Manila. Kasla-kastan ta syempre malidliday mo't lakit di ta inayat na mo't day jay. Huwag ka nga tanda. Ngam ag problema ni Doming kani Samay. Di, apay aya ni Samay. Agbiro ka no, iti pakiasawa na. Anya? Baliktad, bakla, ibagbaga na babae. Isumot agbiro nga ron iti lalaki.
Ngam di namat nga rod kayat amabisto nga iso ti gusto unay. Kasano da ita? Nakiro. Maulawak Mildred. Ay na, agparem. Ngam asino kumapay, tibagaan ni Doming ang mga arem keng kuana. Kasta. Nikat. Ay, manayonan ti trabaho ni Doming. Akas barangay chairman, do kasta nga agpabirok, iti mga arem keng kuana. Dalaking kuanan, ano mayat iti bagbagadaya sa amya bakla? Iti dakis na. Amangan no isun ti mangaram kinisami. Anya? Tila ibang Ay sus. No kanayon ti baklay di barangay hall. Amangan no addan to sa nanasayat ama sao dagiti tao. Ay kat bagaam ni Doming Ay talaga bagaak. Madadaal ti reputasyon na kas barangay chairman no kasta. Sa nabala kanya kun Anya? Si kangarod ti mangaram kinisame. Ay, san mo ta? Siya kung di mang tulong kinisame, ti kayat ko asawin. Day, mayat mo ti pa nagkuyog yung agodong same. Flore. Uwan, Rosa. Kuyugan nakman ni Amiga Flori. At dangamin mapan ko alaan iji Kapitolyo. Ay, kasta. Nanglukat kan sama ti beauty shop. Juan, ni Amiga Flori ti may sa beautician ko. Mangrugi kamin intong Domingo. Mayat Ay, umay kay tumat agpamanicure kan Chairman Doming Rosa. Awan, umay kamin to. Agpatrimak tuman. Kano makapagpampanonotak. Pakulot ko tibok ko. Ay, wan ay na. Da kayon to ti kaunaan a customer men. Wan, umay kamin to kan Doming. Siya kung di kadwa ni Doming may. Oh, ay thank you. Adamat la customer min kini Amiga Flori. Agpabarberak. No siya, sanak nga agpabarber. Agpamanicure laeng. Allah! Nay, apay nga grungit ka, Flore? Ay, awan, Chairman. Ay, kagawad gayam. Maray awat laang. Makaray awgayam tagpamanicure. Gapo iti edad yun. Dahita ti pakaray awan ni Amiga. Ay, my dear Amiga, pakiyawat mo man dayta basket nga ayan ti usarag nga agpukis. Okay. Dahito ay Miss Beauty. Oh, I like it. Ad naman na ma-inspire no kasta ti ibagbagam kanyak Amiga. Guwapo ka, Sammy. Gaputa babae iti panagriknam iti kinatao. Beauty kan sexy abalasan kas iti ibagbagam. Oh, talaga ma. Mayat man ti binulada siya. Ay, pangiliw-liwag iti dudukot. Narigat mo't ngamin ti agmove on. Malagip ko man nandiyan salbag ngayon idolok agwapo. Ay nga, lipatan day giant Sammy Jane. Ibagam ti kasta kanyak, idinto ta nakarkaro kapay adi makamove on. Sangsangitan pa ila jay sadot, akinaliblib-in mo. Mayat ti pa nagtumpong yung agkadwa dito parlor mo, sabi Jay. Agpada kayo nga agmove on. Ay wan, nasa omon chairman. Agyamyaman na kini Amiga Flori. Takay kayat nakakadwaan ditoy. Iswa, agtinulong kami Anyaman ti pampanunutan nyo kan tatangan. May mandatang ti nakapanunot iti daytoy. Bareng no umubra. Di kasano, agodong kayo. Uy, sa bagay, saan la na ti gagaraan may?
Anda talaga gagarami di munisipyo. Dumagas kami tulangan, ijayan da sa amin. Kasta. Mapan kami matkan na ng ijaponerarya. Papagisaw. Pagsasarap tayo tulangan, mangal daw tayo iti restaurant. Wow! Agilibre kayo nga rod. Talaga yan. Angam na saan tayo ang makapagkukuyaw? Ay talaga asaan ang tamapan kaming kananang. At dan sa paramidin nyo di barangay hall. Bilinag pa di sekretarya. Ibagak ti aramidin na. Sige. O anya, nakarubat kan? Aguyog ta na rumar. Dagasak ni nanang. Sige. Pasensya kayong chairman, kagawad. Sinapsapa kong may dito'y barangay office. Umay kami kumay di parloryaw. Apay Flore, kasla problemado ka pailaan. Talaga problemado Ngamin kat. Saan nakanasi ko ganyan kinalibin ko ije Manila. Itakit din ta. Takwa. Nasikuganak betan. Ha? Sino din nakasigoging ka? Nikwa. Ne? Kunak, tumal. Ay nawaw. Nalpas mo't gaya man tigagarat ako madumeng. Ang problema, gaputa, panahon na kanon ni Sami. Hindi amatay si Kungko. Yay. Dahil tanti sana mabalin. Dahil tigagarak dito. Tulungan na ko ba? Masapol atak na di sambiti na ramid me. Pagbalidin niyo ko malalaki. Anya pagbalinan alalaki kat nagbatadan na malalaki. Di na mo nga mayak dito Di na mo nga umayak ang dawat ititulong yo. Iso aglam mo na. Sige, aglingad ka dita kabinet. Na kami, hindi makaamo iti ama tasikog mo. Api nga tenggelendak matang kagawad. Chairman. Himbag, timay ka. Song batam ti saludsod mi iti wan. Tano saan? Todas mon. Isot isong batmaw. Anya tayo tayo sa lutsudin nyo. Takdaram di sikog ni Flore, wano saan? Ha? Sumungbat ka iti wine. Takdiram wano saan. Mabatuta ka no saan ti sumungbat mo. Wanan. Kapilitan ng kagawad. Kasta ati bakla. Aglalaki adi na oras. Ay. Anyamot na dyan. Napagtagainap kumutan ni Sami abakla. Doming mabali namin. Ay na, malinsa talaga ti bagbagi ka. Makaguruguri ko raksa. Sapay, ilipas ko man iti narugyak na istorya. Tapno, may email ko na. Nalaksamat na ito, yan iti masansan na panakapuyat ko. Madumat nga minan tiraramidan. Kapilitan ngagpuyat ako, no, day kamakam ko asurata, Ay na. Apay kas nagdudurkong ta. Makaguruguri ko raksa. Gayam. Apay nagsapa ka bimbangon. Napasak ko mga roday tao, Ay na, Doming aya. Kas kala nagbuto titi siyam nga adayag agawaam ti kas tangar aramidam. Anya,
Ingka payagid da. Yan na namday ta. Mabitlaan ta itimplaan ka ititsa. Awan no, pagar mo sarante sa ganak. Agar mo sartan, tagtumar ka iti agas. Sigudam da ito. Ay, talaga malitirik na. Gusto ni Rosa. Yinanak na ito. Awagak ni katugangak tayo so palang ti makaamo di barangay hall. Apaaman ang nakapanigat kami. Nakatumara ko ni ti agas. Imawar manan ni Rosa. Oray tamaturugak kanumait. Nasayat ket di kanuno pumanaw tapno sa anak amasinga. Agam adabalag na sakbay arimwar. Sa anak kanu asulpang. Di kag sulpa-sulpang, hindi mo kayat ti maustel kunanakit din. Kasayaatan mo di ka matipagiddaak. Tapno makarelaksak nga ginana. Mayat to siguro tirik na. No makariinga. Nimat katugangak asuping na ito eh. Hello, Nanang. Dumeng, sana makaumay ni tatang yo dita barangay hall. Doon sa kano imbaga mga aramidan na ita. Oo, ngam apaya di makaumay. Agurigor matan. Naakaran sa kanugan ka, hindi nagurigor ka. Kastaya. Ala, pag ginanan nyo pag tumarin nyo adago si Tiagas, uno, inkay kini ipacheck upan. Amumata na din na kaya ti agpatpaduktor na basitla sa gubanit. Basta saan ka no makaumay. Kano, ada ka no mabalin mo abaunan, abarangay tanod dita. Ibaon mo ka na ta, mapan naman sukunan ni nasa bawil ng herbularya. Apay, herbularya, ti pagpakitaan na. Uwin ka na. Mangibaon ka adago, si ti mapan mang sukon ka ni ina sa bawil. Nalaing ka na mga agas na dya bakal. Sige nga ron. Kitaag no di pa'y pimanaw ni tanod ugok. Sige nga Rod. Ibaon mo adagos no kwan. Bye. Bye, Nanang. Ay, naakaram ka no kanya. Posible mo't kadya kastiyay. No daguya ka may sa kabalay, no kapulpulapol. Posible nga giinnakar na. Ay, inakitaan. No danitanon ugok dita barangay outpost. Binaon mo nga rodan ni tanod ugok? Awan, jak nakita ija barangay outpost itayan. Hala, si ka nga rodan timang sukon kiniina sa bawel. No awan maibaon mo, talaga si kan ti mapantom. Wano, siyak ti patudunam. Saan? Siya ko na. Medyo marigatanan ni ina sa bawil amag na. Sa naska na maalalayan. Isupay Siya kong ti mapan. Isungarod na nagawid akong tagsukata kiti badok. Inaksukunan ni ina sa bawil. Ay, imbag tayo may karusa. Kumusta ni tatang? Adda dita silid. Naiturog na. Barang sumayaatan ta naiturog na mati panagas-asog na itayan. Pinagtumaryo iti agasan? Ay saan, ta di namut kayat ti agtumar.
Ni kano ina sa bawil ti mangibaga no agtumar iti agas wano saan. Na yan. Mamati dalauna iti kabailan ni ina sa bawil nga agagas. Bay amlat na ka din iti kayat na. Bareng maagasan ni ina sa bawil. Nalaing kano kat mga agas dayjay. Ayon gayam, ada na ibaon ni Dumeng. Awan nanang. Ison amis mo tinang sukon kin ni ina sa bawil. Aya, alakat sapay ko mga rod ta maayaban na. Irigat na, no adakit di mo't pasyente ni ina sa bawil. Ay, di na lakit di maikuyog adagos. Ay, sapay ko ta maikuyog na adagos. Ne, nakariing sa ni tatang. Oo nga rod. Hindi. Ala, Ayan, mapaspasabak na. Ay, agam mga usa. Uway ka, mapanta iti ayan na rusa. Aday wanak buro ka. Aday wanak ka na iyon nak. Ay, lakay atin ka. Matibat kan sa. Tatang, anyat mapaspasamat ka na kayo. Agriin kayo. Lakay. Ay, nagyaman nak. Kung naglano agpay-pay suday jayan. Ay, ang sakit yung ulo ka. Ipanda kayo sa ilangan ni hospital, tatang. Saan? Hindi dagman isarsara ka. Ayan ni na sa bawel. Iso ti magagas kaniya ka. Awampay. Sinukon ka no ni Dumeng. Bareng no umahida. Iso ti magagas kaniya ka. Sa bali da ito yung sakit ko. Ay, sabay. Suk-sukunan na din ni Buruka. Sino a Buruka? Ay, diya ka mo no, nagpanday dyan, ngagnagan ni ti Buruka. Ay, imbaga tepe manaw. Mabatbatibat kayo, tatang. Awan siya. Imbagda rin ni ingdak no saan. Mga no, inggoyod na ko ni Buruka. Awan laka din ti kaasim kanyak, Chairman. Chairman ka palmat, anabutusan. Ina. Kumarkaro ti aray triskaw. Nasakit ti sakak amag na, tanay, limtugan. Anya? No talaga kayat mo amagasan ni katugangam. Ubaan na kaon. Nagbasitak lang aron. Manumatlat dagsun kaon. Nalipas. Naitakat ubay ti bakutan. Ay, Chairman. Di naklakaasyanan aya. Ay, sige Ubaan kayo na isot kunayaw. Agyaman Ay, mapadasak manantag pa ba? Mabitlaag. Intugot ko daytay pagubaan. Anya pagubaan? Paguba ko na kuma. Daytoy, ibagta na ipisok ko dito'y bayon ko daytoy pangubak iti daydi imus anagawan. Anya? Ay, ulas na di lakay imos. Alan, medyo agrukob ka no makakapetak dita tengad mo. O ba anak, babaan da ito'y naimpis nga ulas. Nanay, nakapsutak. Sa anak ka makakawiwit dita sikat mau. Anya? Alan, agrukob kan agpauba akon. Magmag na ti oras. Amangan no, unat to day katuganga mon amasang petanta no agginad-ginad ka. Nagbayag matlakit din ni Duming.
agriing makaturugan ni tata nga gibibtor nanang. Awagan man kit day. Ang mga no saan namot anadanon ni ina sa bawel. Inawaga kitayan nga out of coverage area kuna namay. Ang mga no saan na anadanon ni ina sa bawel ay ikasano nga taan. Ay, tinasayaat. Ni man ama ko lapot ti awaga kaon. Manumang matday jay katrusa. Anya? Saan ang mangagas? Mangagas matlaeng Imbag no saan na makaumay ni ina sa bawel, ada ni ama ko lapot amang santigwar kang tatangmaw. Kasano nga rod ang maayaban niyo? Ada silpon day jay. Ayan tay number nan aya. Aguray ka. Kitaas dito yung silpon ko. Nala nga rod. Ay, siya kundi mang kita. Alaman nga rod. Sige, kitaam dita. Naka-phonebook tay number na. Awagam adagusan no makitam. Anyat nagan na dito eh. Kulapot Litra K. K. Ay. Dito ingatan. Kulapot MD. Kunana. Ewan, iso data. Awaga mo. MD, Kasla doktor mo tan. Tadapay MD iti ipustinagan na ako lapot. Manumang dumudog sa akti kayat asawan day ta MD. Awaga maun. Aniya? Aniyan? Ay, dugsakan na ka deti sumangan na? Ay, unkat nga ta. Ala, awaga mun Ore, kutungit ni ina sa bawel. Bimatumot ti dagsin na. Wala, inububam. Kapilitan Kat no, hinturog na pa yun. Enjoy na launa yun ti panagubakin ko na. Inridop na pailaang mo, apama na nakasangpot kayo. Kunak nagdiretso, jayan ni tatang, takitain na kuman. Di mo mapilit. Taan niya, Jay, kinunana. Timing ko na. Amangan kanungamin no, mamamlingan na ni tatang. Nakastaw na iti al-al na itay indisawk. Ore, naubakit na bandog, Mike. Ayadi, pasyente. Nakariingan. Aday di kwarta o, ina. Ay, mapantayan iji ayan ti pasyente, ina. Sige. Namurmurayan ako. Maring maagasan na ni tatang tanay. Kaslay sumat ti paagasan. Sasawamat, Domeng. Nay, sibayan ka ko na. Ang mga numatwangak. Nasakit ti tumang ka. Ay, wani na. Sige. Magna kayon. Malaminag, apa ngay? Insaragdag sa mata na ti pregider. Nalami isa ka mangagas. Ngamlay, napudot ka una. Imbag na ka umay kamudlang, ina sa bawal. Nagpaltiing kanya, ti kaadat masaksakit, nga umay ko agasan. Kat, si kamat gayam gusteng. Wayne, injak mawatan, no anya na ito sakit ko. Injak malabdan. Sakit mo. Kuyag-yag. Narigat ang maagasan daytaw. Iso kasayaatan no ipangkaijay ayan ni lakay kulapaw. Andam kami kat kini kulapaw. Kasigod ko dayjay. Anya? Payapak ni kulapaw. Masapol nga da ni kulapaw. Dua kami ang mangagas dita kuyag-yag mo. Ay, delikado kan. Matayak ka din.
depende. Sufeng! Ay. Anya day jay, ina. Paayabam nila kay Kulapaw, takasigod kaw. Ay, pinaayabakon, ina. Kunak ngamin na maibayag kayo adumtang, iso a pinaayabak. Umayon. Pakat ko ti kinasalamang kirok kasigod sa bawel. Adakin ka. Anay, saan sa maagasan no dito'y balay dati pangipakatan ta iti ritual ti panagagas. Talaga Ay. Agkuyag-yag manan. Matay do, masubraan na ti agkuyag-yag. Ay. Iso nga, agsalamang kakan kasigod Kulapaw. Emergency day tuyang. Kula po. Salamangka. Kula po. Ay, ayan kaon. Sa dino dito'y nangipananyo kanya. Hindi ka na tagaring. Ay. Adakan dito'y teritoryo dagiti nagduma-duma kasigo. Anyan, nagduduma kasigod ba't nga bagbagayaw? Adda dito'y tay kasigod mo sa iro. Urias! Ay, awan, kasigod ko sa iro. Adda. Kadamat dito'y tay kasigod mo ang Ay, dadya ang hilang di kasigod ko. Awan kasigod ko sa iro. Ura niya tibagbaga, mawan kasigod ko ang urias. Ay, sa iro ko na ko ba? Wala. Ay. Agulimag kang aruda. Agkidam ka no mairugin ti seremonya. Ti panangagas mi ti kuyag sakit mo. Anya tarami din yung kanya kaon. Ayan ni Domeng. Ayan darusa kun Supeng. Ay, sumarsara noon jay manugang mo. Nagbate da Supeng kan Rosa. Anya? Domeng? Imbag ta nakasurutak dito'y nang ipanamda ka na kayo. Ay, nakasurot ka, babae, salamang ka. Di ka malanas daw, nuapay, akas ka lang nagtayab, anakadanon ditoy. Huwag nagpaisaw. Jakpay kat amo no sa dino ditoy. Kasla nakaturog ak. Kat itay nagmulagat ak. Adda ako ni tiwangawangan ti kuweba. Alan, kasigod Kulapaw. Rugian tan ti ritual ti panagagas. Amang ano, makaun-un ti sa iro, akasigod na amang guyod kan kuanan. Anya? Guyodin nak ti sa iro. Ay, saan? Igawin nak, Domeng. Igawin nak. Tatang. Ala, agulimag kayo. Da kayo nagkatugangan. Agkidam kayo. Kidam. Agkidam takano, tatang. Partakan ti agurasyon kasigod Kulapaw. Sumungadan dagiti sa iro kasigaw. Ay, anak ti salit. Tay kasigod ko ti sumungat. Ay, agurasyon ka na. Domeng, tenglenak. Tatang. Tenglenak. Kula po. Kula puta. May tayabak. Tenglenak, Domeng. Tenglenak.
Naagasan kan gusteng. Naimbag, tanaw na akday sa iro, akasigod ko, ang mga agaw kumakang ka, gustay. Nakaskas daaw. Sana kun ngagkuy-kuyagyag. Sinalamang ka na kayo ni Ama Kulapot, tatang. Anya power, tiyada kada kayo, Ama. Ay, secret. Anya? Di mo damagan. Sekreto mingang kasigod day jay. Agawid tandoming. O, tatang. Kasanaw. Tangay, nagasandakan. Kanada ka ba, Chairman Doming? Itulod na kayo kagawin. Ang adarigrigat na. Anya rigrigat na di kahit mo asaway na makulapot. Nagasan kan. Napigsakan. Iso nga, ubaan da kami matitan. Dahil surubay, tidalan nyo gagawin. Naibos ti power ni kasigod kulapot. Iti panangagas na ken kagusteng. Agkarga pa iti power. Sakbay makasalabang kamadan. Isa kapilita na magnakayaw. Sa dino nga ruti, pag naan me. Ay, isungaro na sumurot kami matlakada kayo. Ang ubanda kami takimapso takmatan. Kan kumarkaro ti araitis ni kasigod sa bawel. Ay, uban na kon gusteng. Ay. Siyak mati uban dume. Nagpagba kayo matag. Hindi kayo pa ba? Saan? Ay. Nabati batak. Ay na. Kumarkaron sa mati kuriguro ka na. Doming, mabali namin. Labalugan na kiti matak. Asano mataya? Kalpasan ti panagsursurat ko. Insublat ko mat tinagbasa-basa niti magasin na pagkonkontributa. Napintas man ti kulom na ti apada ka manura. May papan ka nagititaragan nga aso kas kada pusa ti sursuratan na. Ado may ti madal na iti makabasa iti sursuratan na. Pet lover siguro na daw. Ado ti tips na. No kasano ti panakaiwa na iti aso kas kada pusa. Research nga ta. Talaga ba't nga inadal na no kasano ti panakaiwan na iti dinguwain. Veterinarian pa ikat nga ta. Talaga makaturturo gahon. Itay payamayatin tituturugan ni Rosa. Inak ba't maturo kayo na?
Ngay, adan sa sanga ili o tatang. Nagtataol ni rambutan. Awan. Awan? Nagtaol nga rod na awan sa bali at tao. Awan sa bali at tao at tataulan na. Oh. Imposible nga agtaol ti aso yun. Awan sa bali at tao dito asumungad. Di oray tumanaw ka di tatawa kat kita no da tao dita at tataulan ni rambutan. Ay, kustaan tatang. Ada tao at tataulan ti aso yun. Ay, mabak ka laeng. Tumanaw ka ngamin di tatawa ah. Kita man. Ay, awan mo't nga agpay so ti makita ka tao dita. Ne. Gusto ni tatang ah. Awan makita ka tao. So mo't tiyad dita anak nga to ti may sa ka maudi asaka na. Agkirkeriwan ako na ni Doming. Ada nakita mo makita tao. Awan tatang. Day tamot agkirkeriwan nga aso ti adda dita. Kunak tumot nga wan tao. Day ta makitkita mga kirkiriwan ti tataulan na. Amom, ada pagdudumaan ti panagtaol dagiti aso. Sabali ti tunada ti taulda no tao ti taulanda. No padadamat nga aso akagura dati umasidag, sabali manen. Kastamet no tay agar minukras da pakiasawaan, wino asawaan ti makita da nga aso, oray pusa taulanda. Kastaya? Ay, diyak ka mo day tatang. Wen, agduduma ti panagtaul ti aso, tadipindi mo no anya ti taulanda. At dasurat manipod ijay munisipyo, Chairman. Impawit kanyak ni tesorero. Apay nga impaw-paw italangan ng iti maalan asurat wano pakaamo manipod iti munisipyo. Day tangaron ti madi. Masadot sa nga umay diti opisina. Masadot? Kabarbaro pala ana apointaran, agsadot-sadotay. Imbes nga umay mo iti opisina, tapos maka-update ka na iti mararami. Talaga arumbang lang nga umay agripot dito, Chairman. Ay, mabalin tayo matkat nga ibabawi jay appointment na no kayat tayo. Sa bagay. Anya na surat. Pakaam mo nga da umay nga agbakuna kadagiti aso inton umay alawas. Anti-rabies vaccine ka no, Chairman. Napinta sa ita. Tapno mabakunaan na iti aso dito yung barangay. Ay, saan la dagiti aso Chairman? Karaman dagiti pusa. Tirigat na, ado ti bulos nga aso. Amangan no awan pakibiyangan dagiti akin aso kadagiti bulos. Ket saan da pabakunaan? Sigurado. Manumot la ti agpabakuna kadagiti tarakenda. Uray kitain nyo, basit to tagpabakuna. Libre bakuna lang arutan. Ngala, tapno awan to ti agkuna, asaan na pakaamo ti may papaniti na ita. Kaduin nyo ti kopya ti pakdaar. Kat ipaskilyo iti amin ang nalaka amakita na iti tao. Uwan, Chairman. Palpasan tayo lang na ita. No manun to ti agpabakuna. Istriktuan tayo ti panakaikawar na iti bulos nga asaw. Mamulta na iti matiliwan nga gibulos. Kala at sakit di dahi ta apa nagbiyahe di Doming Talaga biglaan nanang. Bali arayatan na di ikit na bakatan abalasang. Awan sa bali amang kita ijay no saan ani Doming. Ay kasta apay, ayan dagiti kakabagyan da. Ni Doming lat nabatbatin akaanakan na dito Pilipinas. At dadaamin ng ijay Canada. Kat bak na nga ro dagiti kakabagyan ni Doming. Dada amin ng ijay Canada.
Di laikit na nabakit abalasang tinabat-bate. Iso da ken dumay. Kastang agpaiso nanang. Iso anapan mat adagos ni Doming Tabali ison ti eredero ijay talon nga ipatpatalon jay ikit na. Kasta. At damot nga rod gunggunan ni Doming nga agaywan no bilang. Wen Napagan ano pa'y lang dagi jay kakabagyan da day jay ngay. Napintas ka no matan ti biyag day jay. Iso nga awan plano da niya agsubli dito Pilipinas. Ala, saan abaling agbakasyon pa'y laang kas barangay chairman. Tani tatang yumot ita ti UIC. Wen kaslasaan matla kagawad ni tatang. Iso matla ang ti kapitan. Tangay awan ni Dumeng. Sakmanin ati kapitan. Ay, uwan chairman. Kadnay. Umay dagitag bakuna kadagiti aso ken puspusa. Bakunaan da dagiti taraken iti anti-rabies. Tapno natalged tayo kadagiti taraken tayaw. Nabagaan min dagiti kabarangayan, chairman. Napaskilan amin akanto iti pakdaar may papan iti libre apabakuna iti anti-rabies. Nasayaat. Awan mo't nga tanti rason at dapay lasaan na mabakunaan ti aso na winupusa na. Irigat na. Ang mga no saan mapabakunaan dagiti bulos nga aso. Naske napabakunaan dagiti akin aso Ang mga no mismo dagiti akin aso kat saan dan to amatiliw dagiti aso dan. Unaya. Siyempre, maalarman ton dagiti no makita da dagiti matudok akapada dang aso. Won, chairman. Gusto ka kagawad purisima. Kaslata umitla dagiti aso. At da mabuteng nga mabakunaan. Anya nga iti aramiden tayo tapno maingetan ti panagpabakuna. Itapay lang maibili nun ti panakaikawar dagiti amin nga aso. Tapno nakasagana danton ang mabakunaan inton maminsan ngal daw. Anyat mapaspasamak kadagiti aso dito'y baranggayan. Agsasalupong matitaol kas kada taguupan. Mangipasimudaag at talagang adu ti bulos nga aso dito'y barangay tayon. Agtataol kas kada agtataguob dan. Tama ikaawadan na naikaawar. Unan niya. Nagtitinulong dagiti bumarangay anang silo kadagiti askal kat ingkawar da. Isu dagiti agtataol kas kada agtataguoban. No tao kumadagita akit ang dudong awda. Niya. Mabakunaan da nga minin inton bigat. Hoy, rambutan! Anyat tago ba maya? Makatitiling kan? Na. Taulan naklagad nga rudan. Sumardin ka! Apay at taulan na! Bagan. Tay, tamot ni rambutan. Kasano kat makikuntis mat ngagtaguob. Kat san mat ana ikawara kas kadagiti pada ng aso. Ana iranta mabakunaan no bigat. Makisimpat siya mat nga takadagi dyan na ikaawar. Agasam, saan to ang makalitlit dagi dyan iti bakuna? Diretso tudok to, ti pamayan dagi dyan umayag bakuna. Katwan, sandan to na marigata namang bakuna kadagi dyan nakakawar. Ay. Ne. Day. Nagtaray ni rambutan. Rambutan! Nagsubli ka! Da. Ha! Naawatan ng samad dagi dyan bagbaga talakay. Napabot nga rin. Bag, tasan kayo pa madlagay managawid kagawad purisima. Kadwam gayam ta sekretary ken tesorera. Uwan, chairman, inururay da kayo. Kuna nga min datanod ugok nga umay kayo mat makipagtanod. Talaga nga umayak. Hindi nak nga awagan na kanayon ni chairman. Ay. Naibayagak lang amin ta sinurot ko tay asok ani rambutan.
Ngimjak mutla na siputan tinagturungan nan. Dumlawak Iti anya, Chairman. Ay, Tiplaking kanto lang at di ka dumdumag. Sana ko na chairman. ay, una niya. Kauli mutay. Nagsardingan na kitag tataguob kas kada agtataol nga aso. Ay, wan. Awan mat-ari makmaktan. Ayan yan. Agkikinawatan sakit di talaga nagiti aso. Anda nga ta nang leader iti panagtaol kan panagtaguob da. Sa pinagsardeng na metla ida. Anya? Kasla tao metla nga ta dagiti amin anabiyag. Agtutungtung damet nga ta akasla kada tayo a tao. Un nga taa. Ngiti amok sana pud nga ayop. Adamat siguro meeting da kas kada tayo Chairman mat agpagpakatawa. Chairman kala, chairman mat, kagawad polisima. UIC kunam, ta UIC akla nga chairman. Dumlawak ka. Iti anya o ay say. Kilaat mo ti panagsardeng dagiti agdagdaguob kas kadagtataol nga asaw. Ay wan. Nagtutulag dan samat nga agsardengan. Nabakunaan ni rambutan nanang. Ay nasaya at yawid kaon. O kat jay pusam nga hay. Nalpas matan Ay. Anyat ko mo igutan. Iguyod na ko ng usa. Ala, apa yan, rambutan? Ay, apaw nakalapsutan. Iti paratangad na. Ala, nakabulusan. Ay, Papanam nga ay. Nay jayan. Napan iti ayan dagi jay nakapila di pa nabakunaan. Apa nga ta? Yan. Anyat mapaspasamak kinirambutan. Danda ni malpasen ti orasan ay tudeng nga panagbakuna da. Nga madupay latisan ang nabakunaan. Nagawid ti daduman o ay say. Saan da nakaanos anang ipila kadagi jay aso da tapno mabakunaan. Awan sanda giti daddo makabaranggayan. Sanda mapanunot asaan la pagimbagan dagiti aso ti panakabakuna da. No di kat addang isuda ti masalakniban. Agpaiso da ita. Dagi jay launay aso da Mrs. Panda. Nauyong dagi jay. Wain. Agsalangad da kadagiti lumabas si Yarubayan da. Tabulos dagi jay iti ikubda. Wun ngagpaiso. Saan amay kaukawar dagi jay. Iso Wi daw ti sabali a tao asumreklatan itigeta. Sigurado asabatan da akuraban. Malah. Uray, tinaramid tayo mo tirumbang. No addan to disgrasya mapasamak. Apakay naigan dagijay nga asaw. Makamuda ngagsungbat. Naglukon. Sana nayawit ni suping ni rambutan. Nakabulos si Jay Plaza. Namnama kasumangpot ngam. Awan pa'y mudlaan. Napnapanan na nga tan. Dayayan. Na. Adda kakin kinamat na apada ng aso. Akin aso nga tamat iti data. Kalakyan data. Ay, so madlagayam. Makias asawan ni rambutan. Rambutan! Rambutan! Umasin ka man! Kam! Loko ka Isubot lagayam mo yung tarayam ni Suping. Tamakyas asawakan. Na. Ay. Kasla makawat mo dito siya. Ay, lagid kitin. Di nakarabasa na salbag ka. Makigantil kan sabay. Dito kapada mga aso. Di pagigantilam. Ay.
Talaga makawat ito sa Maya tinti gagantilan da ditapada na nga aso. Sinapsapul ko di kalakyan nga aso. At dagay mo di ayan nyo o ay si chairman. Aso mong gayam di kalakyan na di masinaan ni rambutan. Wen, naarom day jay. As-asawaan na nga tan di aso yo. Wen siya. Ay, mayat Mayat ti puli di aso. Nagasad di askal nga aso yo no mapulyan ti adalahin na. Sana makuna nga askal ni rambutan nga aso may Mr. Takuyo. May aywana na kanayon. Ninatikan kanin nata sana dagitay lalakay na dog food ti pakpakan may. Sana mapakpakan iti nabanglo sa akas kadagiti aso ti daduma akaruba dita. Ay, kasta aya? Langa na ti askal, ngumsan nga askal. Adawat makuna alahin ni rambutan. Iso asan naman nga ismulin Mr. Takuyo? Eh, isan matkit di. Ang as-asawaan jay asok jay aso yo. San aya? Un nga taat, yajak mat sipsiputan ni Danukwa. San mabalin nga agputot latan ni panot nga asok? Nabalor ti sinabok na. Nay. Anya ti kahit mo asawan Mr. Takuyaw. No masikugan jay asok jay asom. Pagbingayan tanto. Ti ukanda Anya? Wen, kunam Nay. Apay adiktaran na kasumungbat. Wen kunam ngaminan. Taurean yan tot kunam. Masirib jay asok. Itangal nanto jay bingay na nga ukan. Ala, mabisin sama ng dagi di anak ni rambutan. Imbag taupat dagiti anak na. Ket adda mabingay. No, saan ang nalipatan ni Mr. Takuyo jimbaga na ide? Kasla kaano la day di pan nakabakuna dagiti aso apa nagpaaram ni rambutan. Ita, naganakan. Wen nga raw, sigurista mo di akin aso itinang sikog kini rambutan. Apay ako na yung asigurista. Impas pasigod na kidde na pagbingayan minumano ti uken ni rambutan. Kasta? Wen, yung sapay kumatan nalipatan na, anak kasikog di aso na. Ay, gustay! Kamatam din ang itangal iti ukan ni rambutan! Ayan na! Dayjaya! Ay, aso ni Mr. Takuyo dayjay. Ala, apay nga intangal na jay ukan. Isabli na ukan ko! Isabli na ukan ko! Nagsaon ni rambutan. Anya? Ay. Agsaaw? Akaslataaw ni rambutan? Pagtagainap ko matgaya.